Kann ich Mikro? Wie sieht's aus? Kann ich Mikro? Gut. Danke. This ain't no wagon train. Get the hell. What? Danke. You feel like dying? Come on! Nein! Ja, nur mit dem Mikro. Oh no. Nein, ich sehe es wieder. Nein! Gut. Wer kennt noch das alte Froschkönig-Märchen, wo es nicht im Trickfilm, sondern in echt verfilmt haben? Heinrich, der Wagen bricht. Nein, es ist nicht der Wagen. Irgendwie. Irgendetwas von meinem Herzen, das bricht. Oh mein Gott, ich kann es nicht wiedergeben. Da muss so aussehen. Da, ja, ein bisschen Offroad. Okay Ein bisschen Offroad. then. Yep. So. Oh. Nein, wir haben niemanden hinein. Aber die Kutsche können wir sehr gut brauchen. Da wisst ihr da. Du kannst keine Wagen ins Lager bringen. Sie werden draußen auf die. Okay. Gut. Aber den kann man sicher noch. Da hat es doch sicher noch Zeug drin zum Looten, ne? Nein. Hoi, Pferdli. Untersuchen, ja. Er wartet schnell da. Horseshoe Overlook. Ich könnte dann auch mal die Vorräte auffüllen dort hinten. Nimm deine Scheiß Füße vom Tisch. Arthur, stop pretending to look busy and sit down. Yeah, you got that down to a fine art. Ja, eh. Machen wir da. Anyone gonna play some Jetzt spielen wir dominoes Domino. with me? Sure. Can't believe the dominoes survived Blackwater, but my necklace didn't. Oh, yeah. I thought something looked different. Well, I stole that one. I'm sure I could steal another easy enough. I'll keep my eye out for you too. Okay, nice. Let's go. Halte gedrückt. Okay, Steine anschauen. Wait a minute. Wir nehmen den da hinten. Hallo. Zug auswählen. Ja. Oh, wie cool. Oh, wie cool. Jetzt hat sie das Vieri besetzt, die blöd. Nehmen wir mal den. Ja. Das Eis haben wir auch noch. Aber das sparen wir uns, weil das ist nachher aus die Maus. Da. Jeps. Dann nehmen wir. Da. Was passiert? Ah! Gemütlich! Gemütlich im Regen, im Gewitter. All right, then. Los, No, pass. Sie passt. Ich gewinne. There you go. Must think you're real lucky. There you go. Wuhuhu! Arthur hat alle Steine Oh, gelegt. sorry. Hair. So. Gewinn zwei Bonuspunkte. Okay, next. Na. Bis zum nächsten Mal. Wir sind unbesiegbar, Abigail. Unbesiegbar. Wenn du genug Material für eine Lageranfrage bei dir hast. Für eine So, Lageranfrage? Arthur, Erreicht when I was bei in dem Valentine, Auftraggeber ein. nosing about, Begib dich I think I dorthin found und schließe something die Anfrage ab. interesting. What's that, Tilly? Well, I'm not exactly sure. Something about the doctor's office. There's something funny going on there. Saw a bunch of nasty boys going in and none of them coming out. Thank you. Maybe I'll go take a look. Anything else? No, just that. Well, keep looking. Wo ist das Lagerinventar? Arthur, Arthur. Hi, Dutch. We are gonna need to get some food enough or we are gonna have a revolution on our Machen wir. Hands. Easy, Bro. Easy. Wahrnehmen. Oh, fein. Nomi nom. Nomi. Wenn du dir eine Schüssel Eintopf nimmst, wirst du ein paar Tage warten müssen, bevor du deine nächste. Okay. Da mit dem Lesen üben wir dann auch noch. Das sieht gut aus. Nomi, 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 nom. Ist gut gewesen? Ja, schmeiß den Teller vom Boden ab. Gut. Bierflasche. Safe. Safe. Anstatt go auffüllen, gehen wir es jetzt einfach go plündern. Trinken. Einfach go trinken. Einfach go plündern. Voll auf Ex. Ich komme nicht klar mit dem. Ich komme nicht klar damit, dass er seine Scheiße überall You brought the anschmeißt. Loudmouth kid back to us. I'm sorry. Meinst du Seamus? Der Sean. Well, he amuses me. You done good, Arthur. Loyalty. So, Beitrag leisten. Gegenstand spenden, oder? Oder? Was sollen wir spenden? Gravierte Platingürtel. Ich frage mich, ob wir da irgendwie auch Gewinn bringen könnten, verkaufen. Da würde am Lager viel mehr bringen, als einfach da so Schätze anhäufen. Nö. Also wir gehen da verkaufen. Wenn wir irgendeine Lösung finden, wie wir da verkaufen können. Spende, Betrag erhöhen. Denkst du, 50 ist gut, Arthur? Ist 50 okay? Ah, ich kann gar nicht mehr. Dann machen wir so. Okay. So, wer hat am meisten gespendet? Der Arthur. Nicht wirklich. Nicht wirklich. Guthaben Übertrag hast du Overlook. John, Johnny Boy. Ja, wir sind jetzt nicht schlecht. Guthabenübertrag, nächste Seite. Erhöhe die Vorräte des Arzneiwagens und füge vor. Okay. Ja, für das müssten wir ein bisschen Moneten haben. Okay. Wow, mega cool. Da kann man das Lager pimpen. Come on, folks, time to eat. Jetzt entspannst du dich mal zuerst ein bisschen, oder? Kaufe eine Pferdestation für das Lager, hole deine Pferde aus den Ställen zu dir oder rufe dein Pferd ins Lager zurück. Oh mein Gott! Wir brauchen die 300 Moneten. Die gehen wir jetzt farmen. Nein, wir holen es nicht wieder aus dem Büchlein raus, wo wir es vorher gespendet haben. Nein! Geschenkt und wiederholen ist gestohlen. Gut, schließen. Oh, kaufen. Nein, wir haben nicht so viel Geld. Gut. So. Lass das im Brief einfach so rumliegen. Mollys Gedicht. Ich war ein Mädchen, bis du mich bestelltest übers Meer. Mir bleibt ja nichts, gab alles an dich. Ach komm. Are you okay? So, Mr. Morgan, whatever did happen with that Mary Gillis? It all came to nothing, Miss Grimshaw. That's for the best. Sure. Sure. Of course. Danke für deine Anteilnahme und für die sympathische Tröste. Nein, es geht, es gut. Dutchy You're Boy. getting crazy, Dutch. Well, I've always been crazy, Arthur. You know that. Nerv nicht. Wo ist der Johnny? You are starting to unnerve me, friend. I don't think you want me any more unnerved than I already am. Ich glaube, wir nerven den auch ein bisschen. Also, John. Let's go. John? Let's get on. Good. And you? Got everything we need. Good. I think we need another man. Charles? I'll go get him. Meet us at the wagon when you Oder der can. Javier. Sure. Aber kein anderer. See, Arthur? Ain't that dumb. Next time, let the wolves eat all your brain. Then you'll be a genius. So ein süßer Fratz einfach, unser Arthur, ne? So, wer will noch etwas von uns? Who did you call a goddamn drunkard? Reverend. Some shit. Haha, du Trottel, schiesst ja. Da ist, glaub nicht, das ist nicht der Reverend gewesen, das ist, aber und auch nicht der Micah, das ist irgendein anderer Vogel. Na, du? Wie geht's dir? Hi, Arthur. Wie geht's dir? Come here a minute. What is it? Can I ask you a favor? Ja. Probably not. Very funny. Would you do something with Jack? He Ja. seems kind of down. All this upheaval can't have been easy on the poor kid. Why? Because I'm your preferred nursemaid? Because he likes you, and, well, you know his father's useless. Okay. Thank you. You're welcome. Aber das machen wir nicht jetzt, weil jetzt müssen wir am Johnny Boy helfen, die Kutsche auszurauben. Gell, Jackie? Das können wir leider nicht jetzt machen. Musst noch ein bisschen warten. Oder? Wo ist der Johnny? Johnny Boy. Johnny Boy. Du, solange sich der Johnny Boy nicht zeigt, tun wir ein bisschen den Jackie unterhalten. Hast du Glück gehabt? Du kleiner Stinky! Wo bist du? Jack? Jack! Zeig dich, Jackie Boy. Jack, ahoi! What you up to? Playing, Anything fun? I guess. You want to come fishing with me? Fishing? Sure. It's about time that you started to earn your keep. Okay, Good. Let's go get your pole then. Now, you do have a fishing pole, don't you? I sure do. Uncle Hosea made me one. Oh Gott. Good. Well, let's go get it then. Go catch us some fish. Yeah. Yeah! Ja! Mei, bist du süß! I'll mount up and lift you on when you're ready. Komm, Jack, komm. Schaffst es? Schaffst du allein? Nein. Aber da musst du auch nicht. All right. Let's go then. So, where are we going? Oh, wie du Just down to the river near here. We shouldn't go too far from camp. Oh, okay. Feeling Okay. better? I know you was a little sick. Oh, I'm fine. You're a brave kid. So, just like you. Well, I don't know about brave. I ain't much of a kid no more. Though your mama might disagree. Her and a few other women, I guess. Ja. What do you mean? Ah, I'm just talking silly. Reden wir drüber, wenn du ein bisschen älter bist. Been a tough few weeks up in that snow. I like the snow. Yes, but not like that. When are we going back to the other camp? The one near Blackwater? Yeah. Well, we're not. This is our spot. For now, anyway. Why? I forgot a storybook there. We Oh. left so quick. Well, I'm sure someone can get you another storybook. Really? When? Well, we'll see. Got fish to catch first. All right. This looks as good a spot as any. Oder? Machen wir so. So, zuerst Jackie. Und jetzt gehe ich. Ciao! Nein. Where should we stand, Uncle Arthur? Down by the shore. Am besten versuchen wir es Come on, mal follow me. gerade am Wasser. Kommst du mit? Kommst du mit, Jackie? I can't wait to get started. So. You show me where, Uncle Arthur. Okay. Haben wir auch eine Angel? Oder müssen wir die vom Kleinen klauen? Gib mir deine Angel. Nein, Spaß. So. Where's your pole, Uncle Arthur? Are you okay there, Uncle Arthur? Ja, da frage ich mich manchmal auch. Halte L1 gedrückt, um das Köder aufzurufen. Are you bored of So, wir nehmen a little bit of cheese. Fishing already? I'm gonna use some cheese. Cheese? Cheese! Mellier the better. Now, So, cast your line. Swing the rod back over your shoulder and bring it forward in a smooth motion. Use your wrist, So. not your elbow. Like that? That's it. Good. All we do now, Jack, is wait for a fish to take the bait. How do I know when I've got a bite? Well, if you feel the tip of your fishing rod just twitching, don't yank it yet. That just means one's nibbling. If you feel a hard tug, that's a fish going for the bait, so yank hard to hook it. You've got a bite, Uncle Arthur? Ja! Got him! I see. I see. Los, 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 los. You see him fighting there, Jack? That's when you gotta be careful. You'll break the line. Best to wear him out first before you try to reel him Mit in. den zurückwerfen. Ciao. Look, Jack, it's a bluegill. It's almost as small as you. We should really throw these smaller ones back. Give them a chance to grow up a bit. Can I take a break from fishing? Nein, du musst jetzt die I wanna ganze make Nacht something. weitermachen. Okay. Okay. Was willst du machen, Jackie? I'm gonna pick some of those red flowers. I'll be right Right back. Back. Mach da. Aha, ich muss zurück. Okay. Ich habe irgendwie das Gefühl, dass der Kleine uns verloren geht. See that cast, Jack? Whoop, think I got one. Well, seems like he's taking a rest now. I'm gonna try reeling him in nice and steady. Oh, this one's a redfin pickerel. Okay, nehmen wir mal mit. Not bad. Vielleicht können wir dann aufhören angeln. Gut, haben wir es geschafft? Ach komm schon. Angelrute wegpacken, so. Fishing sure is boring, Uncle Arthur. Ja, das stimmt. I know. Das Boring stimmt. As hell. But then, something happens. And you can get food Really? If you're lucky. But until then, you just sit and wait and try not to worry. It's good for you, It's good for you? I guess. Huh. Hey, look at this. And what? This necklace I made. Necklace? For Mama. Sure. What a fine young man. And in such complex circumstances. Boah. Arthur, isn't it? Arthur Morgan? Who are you? Yes, Arthur Morgan, Van der Linde's most trusted associate. You've read the files. Typical case. Orphaned street kid seduced by that maniac's silver tongue and matures into a degenerate murderer. Agent Milton, Agent Ross, Pinkerton Detective Agency, seconded to the United States government. Nice to finally meet. We know a lot about you. Do you? You're a wanted man, Mr. Morgan. There's $5,000 for your head alone. $5,000? Ups. For me? Can I turn myself in? We want Van der Linde. Old Dutch. I haven't seen him for months. That's so. Because I heard the guy fitting his description robbed a train belonging to Leviticus Cornwall up near Granite Pass. Oh, ain't that a little old-fashioned nowadays? Apparently not. Listen. This is my offer, Mr. Morgan. Bring in Van der Linde, and you have my word you won't swing. Oh, I ain't gonna swing anyways, Agent Milton. You see, I haven't done anything wrong, aside from not play the games to your rules. Spare me the philosophy lesson. I've already heard it from Mac Callender. Mac Callender? He was pretty shot up by the time I got to him. So really, it was more of a mercy killing. Slow, but merciful. You enjoy being a rich man's toy, do you? I enjoy society, flaws and all. You people venerate savagery, and you will die. Savagely, all of you. Oh, we're all gonna die, Agent. Some of us sooner than others. Good day, Mr. Morgan. Goodbye. Enjoy your fishing, kid, while you still can. Schlich di, du Vogel. Hau ab. Who are they? No one to worry about, no one at all. Come on, let's pick up your things and get home. It's getting late, Jack. Your mother'll be worried. Let's head back. Komm, Jackie, komm, bevor die wieder auftauchen. I don't like it here anymore. Ja, das verstehe ich. Das verstehe ich, Kleine. Komm. Komm. Yeah. Why did you lie about where Uncle Dutch is? Because, well, because those are disagreeable men, and I don't want them to hurt him. What did they mean about Mac? Is he in jail? No, I don't think so. I hope he's just fine where he is. Like I said, don't worry about them. World is full of disagreeable men. That's why you got all of us, to protect you from folk like them. Now, how about that necklace you made? You still got it, right? Yeah, I got it. Good. Well, did you like fishing? It was okay, I think. It's a lot of waiting around. It is. Look at that buck over there. So, bringen wir unseren Jackie Boy zurück ins Lager.